ó híh planatanga sa gailtocht, faoi achna gailtocht tá dúlgas is leachaí na pobl gailtocht iad hain plan ní teanga albhú chun an stádas mar gailtocht a chuneáil, agus tá sé sin tá próise sin tosaí le leabhlíon an nos mar sin agus tá grúpaí éagsú le tachaí le chéile chun planaí gon teanga a chur an céine méid bhí misráinmh ná go láonn sé le rééisú má tá pobl gur planaí le chéile go péin go me ceartach an stát ag seaasa freisin sa bhéidir ceartach sé tásta bolanta sa thuirt má gailge ar a del ag fustaí an sáis tá loníthe sa gailtocht nó chur seirbhís ar fáil sa gailtocht ar níana sé céad má an pobl chur planaí le chéile agus ná céan sin mar si amach a déile leis an stát choras na leis an stát sa gailtocht nach méidir sin anna sinna dhéanana trí gailge. Well, déantáin leis tan ceartaige, I mean tá an dáradán le fad an lágat muidir plé leis agus tá dúlgus ar an héanaan is féimethort gan fallaí san ghilteach ach caihan stáid choras a go héanaí an níiad an pobl a bheith facií lopéin agus ní bhééis facií lopéin, be muidir a goile mún cóáirtíocht a lob mar a bhí gcónaí agus cána ranna stáid heile rud chéanaíanana is céim chuin cíine rud fáilsí bhíhar in éidir se go scianna an láfaíide táúna go dhéanaan an cóhaibú sin ré. Rinne an effic seo imscrúdú ar an riad a chus má bhéil sa tríd ag rinneú éirecht tuairtar scoil réalteachta bhí feimú trí réilge múntóir thuirt staachsa scoil a bhí ar fanéil in aion gur ceapan scoil agus go dibhna múntarí a bhí ar an banéil i dhéana nach go gailge sáachmála bheith tagas sa scoil sin. San argon sa rinne riad a chus go bunasach na ceang na hágain sa bhí acu ná éon múntóir tá cáilethe gúil sa cáilethe múna in éon scoil réalteachta san áibh. Rinne mu runne má efik sul has mis rinne seán a choran, rinne sé imscrúdú ar sin, agus friú gur rinéidechas ag sáú nach éidechas ní necha hocht. Si a Harlíns nuair dentar imscrúdú letar síos moltúltaí na dhé, agus hat ráha ag na cólatí peblion sin nó an na réaltas na moltúltaí sin chu a bhaim núdal chuig na hardcourt sa mar an éintim siad lob. Sa gá seo ní an rinéidechas ceach an dáid, sin thóg siad cá ácuirte chomáile sin níor chuirte na moltúltaí sa bhaim sa bhéad agus nachhfuil choras cínte chunáteach go a chéintach nach bhéiteach an bhd céine tarlú a ríis. Agus méáir sin tá se go gúlgas arm an túrascáil a chur fhíhráid tíon aireachtas agus sin tá fógraí am anmh agus fhí tíon aireachtas sin istá sé déile leis an gceiste tá Harbheith trom chúiseach. So go banúsach na dúchláin atá soléirithe ó hin nó den chuid is smúd an múntóirí atá chuirteach sa bhosca tá sé soléir don na scalaní nachhfuil an cumas acap. Nachhfuil an cumas atanga acap le múna is scoil an Gaeilge. Agus so sin feib ulmhór amháin, agus sin an dara aibatá an ná níl múntóirí chuirteach sa bhosca. So tá aspa tilteannas agus tá aspa chumas. Agus is dóilm go bhfuil sé inis soléir den roiid an céadú a tuiscú crothúna an ar fápéir go gaithé si breanú ar an bhaib seo i meach cinál chorasach. Agus sílam héin an tain bhealach an tain cinál córéiteach a déadh mar teachta ar an gceist seo ná trí fanéil ar le a bheith an de scalaní lán Gaeilge agus Gaeltachta agus an úsar sin go gaithí bun ilúnt búntóireachta riochtanach a bheith an de aine a héin ar an banéil sin nó a ranín dolig múna is scoil an Gaeilge. Mar seachad sin ní éróid leis an gcóras riomh mar atá búntóirí atá ilte chamasach agus tilteanach bheith ag múna go sáúil is scoil an Gaeilge nó Gaeltachta.